YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. Нилъеда лъала, диналъул вацал, цинги хӀадисалда нилъеда батула: «إن الحسنات يذهبن السيئات». ЛъикӀлъабаца квешлъаби инарула. ЛъикӀлъабаца квешлъаби инарула. Цо цинги гӀалайгьиссалам аварагас хӀадисалда нилъеда батула, нужеца цо квешлъи ккараб мехалъ хадуб лъикӀлъи гьабе, гьеб лъикӀлъиялъ квешлъи чурулин абун. Каки чурун, как бан кӀиго ракагӀат бан, тавба гьабун, цогидал Аллагь рехсон гьабунани, гӀисинал мунагьал, Аллагьас гьоркьор ругел мунагьал инарулин батула нилъеда хӀадисазда. Гьанже гъоб квешлъабаца лъикӀлъаби инаруларо, амма квешлъабаца лъикӀлъаби лъугӀизарула, диналъул вацал. Гъоб квешлъи нилъеца гьанже бакӀараб мехалъ лъикӀлъи щвана нилъее, хӀежалде ун щвана, гьанже рамазан моцӀалъ гьабун щвана лъикӀлъи. Гьанже гъол хадуб цинги нилъеца гъоб нафс, гьагъаб нилъеца абураб къагӀидалда тӀаде кӀварги кьун, гъоб щвараблъун бугеб цинги рамазан моцӀ цохӀо цо гьоркьо заманалъ цо паркъараб чирахъ гӀадин хадуб свинабураб гӀадин хӀалтӀизабичӀогун, нилъего лъагӀалиего гвангъилъун гъоб чӀезабизе кканани, гьагъаб къвар кьезе кколеб буго нилъеца. Гуронани гъолъ нилъеца гъол квешлъаби, Аллагьас чурун рукӀарал квешлъаби хехлъабун, чурун рукӀарал квешлъаби хехлъабун тӀадруссунел руго. Гьедин абулеб буго имамзабаца, кигӀан лъикӀаб цинги къагӀидали Аллагьас лъун бугеб лъикӀлъабаз квешлъаби чурулеб, кигӀан сурараб пишайила инсанас гьабулеб бугеб квешлъабаз лъикӀлъаби лъугӀизарулеб. ТӀадегӀанав Аллагьас, цинги, нилъер цоги хӀадисалда батула, диналъул вацал, цинги 30 къоялъ рамазаналъул кӀалги ккурав чи, илла хадув 6 шавалалъул ккурав чи, лъагӀалицаго кӀал ккурав чи гӀадин вукӀунин абураб, гъов щибаб кириялъухъ, кӀалалъухъ 10 кири кьун, 30 къо кӀал бахинги абун, гъодин даражаби нилъее цӀикӀкӀинабулеб. ТӀадегӀанав Аллагьги, гъов кӀал биччарабго цинги нилъее бокьарабги гьабун, гъоб цо жаниб тӀамун букӀараб, къватӀибе биччараб, цинги гъоб нафсги тӀаде бачӀараб, жубар бачӀараб шайтӀанги гъолде нахъе нилъги рилълъун, анцӀ-анцӀ хъвананиги гъол лъикӀлъаби, дагьаги цӀикӀкӀинаруниги, гъоздасаги цӀикӀкӀине квешлъабиги гьарун, итог ахиралда цинги нилъер квешлъаби цӀикӀкӀун кколехъал, лъикӀлъаби гьечӀел гӀадин лъугьунел гъол. Гъол лъугӀизарулел квешлъабаца. Гъоб жо буго, диналъул вацал, нилъеца, нилъеда рамазаналъ къватӀире лъугьине, гӀадатаб гӀумруялда лъугьине рамазаналъ щвараб багаж, къватӀиб щварабго гӀодоб щущазабичӀого букӀине гьагъаб жо, рамазаналъго кьураб кӀваралда бащадаб кӀвар кьезе кколеб буго чияс, рамазан моцӀалъ гуре гьагъаб кӀвар букӀине кколеб буго гъосул гъоб. Нилъее Аллагьас мунагьал чуриги чурун рацӀцӀадарун къватӀир рахъараб мехалъ, гъодин рукӀине, гъотинги гъоб жо цӀунизе кутакалда яхӀ бахъизе кколеб буго, диналъул вацал. Гуронани, нилъер нафсги кьижун гьечӀелъул, цадахъ чорхолъ жаниб бугеб, цо кӀиго хӀалбада жаниб бугеб нафс, нилъ квешлъи бокьулеб, шайтӀанги кьижун гьечӀелъул, жинца Аллагьасде, жинца дур лагъзал къосинарилан къотӀи гьабураб, жинца дуе гьезие нух биччазе гьечӀин абун къотӀи Аллагьасе гьабураб. Ва шайтӀанги кьижун гьечӀелъул, гъолда нахърилълъун нилъеца гьабуралъун бугеб гӀамал, гьагъал имамзабаца абухъе, квешлъабаз лъикӀлъаби лъугӀизаризе, гьел рукӀичӀел гӀадин лъугьинаризе, цинги тезе нилъеца бегьилароха. Гьеб буго нилъее, цинги гъоб гьагъав жинца рамазаналъ гьабураб мажгиталде нилъ щолаха, рамазаналъ тарахӀалде. Рамазаналъ нилъеца цинги гӀибадат цӀикӀкӀинабула, рамазаналъ нилъеца квенда гьабула, рамазаналъ нилъеца Аллагьасда хӀинкъи цӀикӀкӀуна. Гьугъул гӀамалал нилъер чорхолъ хутӀанани, гьеле гьеб бугил абулеб имамзабаца нилъер кӀал къабул гьабун букӀиналъул гӀаламат. КӀал лъугӀарабго нилъ гъов дагьаги кӀудияб гъираялда квешлъабазде руссанани, мажгитги тӀокӀаб бихьичӀонани, рузманалъ гӀадамаз гӀайиб чӀвалареб хӀалда рузманалда гурони ва мажгиталде вачӀунаревги лъугьанани, гьабулеб бугеб гӀибадатги гӀодоб рехун танани, тӀокӀаб кӀал кквеялдеги вуссинчӀунани, гъоб тӀаса ун вукӀарал килограммалги кӀиго нуха цӀикӀкӀун тӀадруссинарунани, гьеб бугила гӀаламат, гъосул кӀал гъобзай цинги сурат гуронани, ракъи-къечи гуронани гъосие гъолъие щунгутӀиялъилан абулеб буго имамзабаца. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул вацал.